wngmani karon wngkha, chini je ADC tongnai, je Tiprasa tongnai, borokni odhikar no rokha khlainani bagwi se tini ADC khango. BJP phaikha tar mane ADC se bai rwnai. Nini odhikar kwrwi wngnai. Oboni bagwi aske BJP sorkar omo hai khe prochesta khlai tongo, jate Tiprasani je odhikar tongnai, o odhikar no bonchito khlaiwi, ADC no swbaiwi, pura Tripura rajyo ekta Tripura khlainani bagwi, oboni bagwi borokni slogan wngkha, "Ek Tripura Shreshtho Tripura" phu. Ek Tripura Shreshtho Tripura khlaini hwla age, Phongbari hai kamio, hai khe bo protek parago age nwng development khlai di, Agartala drai town khlai phunugra di, on pore se Ek Tripura Shreshtho Tripura khlai di. Chini bubagra, tini o jokhon chini ADC elakano Greater Tipraland ma swnamnai, chini ADC elakano Tiprasa Accord dohla, chini land right, chini bibhinno rokom je right tongmani, education hoite shuru khlaiwi, obono ronani jokhon chesta khlaikha, o somoyo chwngno tamo hwn, andolon ta khlai di. Chayai nungya chini bubagra andolon khlai phuru, andolon ta khlai di. Norokni je demand tong toi phai di chwng accept khlainai. Tini o 2 bosor katotwi chwngno thokokka. Bubagra saka, ano nwng thokokmani ani Tiprasa jobab rwnai. Je dino Tiprasa jobab rwnai, sara India ni borok sinai je Tipra Mothani Tiprasa rok jokhon thansa wngnai, o somoyo joto duniani BJP rok kwmai ma thangnai. রক্ত দেব তবু গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হতে দেব না jokhon sanai, Tiprasa jokhon thansa tongnai, Delhi ni hoite chwngno Greater Tipraland swnamwi ma rohornai khajang takte bukhurok. Tamo saka, ADC নাকি সবার জন্য? ADC যদি BJP যদি আসে ADC তে, তাহলে জাতি, উপজাতি, জনজাতি, মণিপুরী, সংখ্যালঘু, সমস্ত লোকের জন্য হবে hinwi sao. Ele ADC swnamnani meaning tama tongkha? ADC chwng joto sio je chini Tipra Motha party saboni bagwi samung tang. Chini jara student tongnai, ek somoyo tama khlaikha Sarba Shiksha Abhijan, sokol poro sokol pass phu, je porinai bo pass, class 8 porjonto joto pass wngwi thangnai. Tamani khlaikha side, jate chini bwsa bwtwi rok lekha ta manthwk, oboni bai khlaimani se. School o thani nangya, school o thani nai hwla buma bupha sao, school o thani nangya emne pass, nugo tongdi nok mwrwkdi. Kintu aske o jara Sarba Shiksha go poriwi 8 pass wngmani pore 9, class 9 o thangla joto fail wngwi nogo achukjak. Madhyamik maruya. Tamani khlaikha abo jate chini Tiprasa rok lekha ta manthwk. O karone 25 bosor CPM rok mojdur swnamkha chini Tiprasa rokno. Aboni pore bo slogan rwnai, "দুনিয়ার মজদুর এক হও।" Nono mojdur swnammani norok ek wngdi. Tamani bagwi CPM no vote rwi toi phedi. Obo hai khe thwngkha. Parai parai chini tabuk jara CPM khlainai rok, bini bwsa bwtwi rokno thainai di. Joto class 8 pass, oboni pore hwla nogo achukjak, kunu samung kwrwi, mungsa kwrwi, labour swnamwi buini nogo thangwi kam tangwi chathai. Obo hai swnamnani bagwi CPM dirgho 25 bosor chini Tiprasano thokaikha. Oboni bagwi no aske tini CPM dongso wngwi ma thangkha. Obhisap nangmani bagwi khajan takte bukhurok. Tini ang sani muchungo. Sudo obo simiya. Tini o BJP sorkar phaikha. Joto borok hamjagwi BJP no toi phaikha. Sabka sath sabka bikas saka. Tini o je jaga go kendro go sorkar tongo, rajyo sorkar tongo, tini aske chini Tiprasa elaka go development khlainani kunu bumung laiya. Kunu development khlaiya. Jerokom Agartala go protekta jaga jaga development wngo. Kintu chini ADC elaka go mungsa development khlaiya. Aro boro boro kok sao, Manik Saha tamo saka, ADC no naki 6000, 7000, omo hai khe koti koti rang rohorkha. Tasingo ani purbo bokta saka, Ranjit Debbarma jokhon Bidhan Sabha o question tisaka, je ADC o bwswk rang rohormani tong, oboni jobab sano, obono kisa sajak di, hwnwi swngmani. Tamo wngkha, "প্রশ্নটা বাতিল করা হইবে," hwnwi governor swi rwi rwo. Tamani jate o question ba khlai kela joto Tiprasa si thangnai, sara media o kanai, kahala borok nungnai, aboni bagwi o proshno no batil ma khlainai phu. Tamo saya tongkha ADC o nwng to sai tong ble. Boro boro kok ADC o rang rohorkha, koti koti rang lutpat khlai jaha ADC ni government rok. Kintu aske nono question swngnani thangkla Bidhan Sabha o, nwng tani question no cut ma khlai. Oboni jobab age rwgra di. Chwng obo ma swngnai borok rokno. Jara BJP khlai tongnai, chwng borokno question ma khlainai. Para para thangkla ADC government no bwswk rang rohorkha. Oboni je slip, obono rodi phunuk di. Je no ADC government no bwswk rang rohorkha. Obo chwng ma swngnai. Para para hapkla sao BJP sorkar tongwi norok hai khe mankha, latrine nok mankha, nini nok mankha, obo hai khe kwbangma sani phainai. Tini aske ang sana muchungo, nok mannani odhikar nini thani tongo. Tini o tamsa BJP ni misilo thangya hwla nok tani rwnai. Tipra Mothani misilo thangla nini nok tani rwnai. Bora bora kok sao. Tini o Agartala thangla chup Manik Saha je sano. Nongni Tiprasa rok nai hwla thaisa di hwnkla. Jerokom Manik Saha sanai, thik Tiprasano para para habi okrokno sanai. Lutpat khlai chado hwnkla, bobo phaisa phainai, ADC government lutpat chado. Kintu bini bukhurugo ekta jinis heliya bo, je ADC o rang rohormani di tung. Borokni korok bai mwsajaknai, obono hwno gain mwsakla jerokom gan rohla gain mwsaya de. Thik Manik Saha jerokom tep bachalai rohla, bo para para hai mwsanai. Chwng borokno question ma khlainai. Tini Agartala go protekta nugo gas connection theke suru khlaiwi nini bibhinno rokom connection mano, twi ni problem kwrwi. Nini Agartala go jerokom subida mantwi chini Puangbari o tangwi maya. Tamoni manya chwng question khlaio. Har ghor jol, har ghor nol phu. Tini o pipe kwlangjak twiya khuya. Obo de borokni bikas, chwng obono ma swngnai. Tini o chwngno se ulta jobab rwdi hwno. ADC o norok tani twi thik mote romya hwnwi swngo. Chini ADC government o drinking water ni department se kwrwi. Chwng barai hwnwi twi rwnai. Age department rwdi. ADC government ni yago yaphardi. Chwng sakha ble drinking water DWS. Drinking water je tongnai department, obo ADC yaphardi. Hwnkla chwng protek nuk nugo chwng twi rwnai. Yaphar maya. Chwng obono ma question khlainai khajang takhuk bukhukrok. Chwng aro tamo sa, jara student tongnai, English medium ni, chini Kokborok bai English Roman script bai naki swimiya phu. Tamani swimiya, nijeni script twi ri khlaiwi, obono swidi hwnwi sago. Chwng tabok jodi script bak khla, chwng 100 bosor nangnai chini chwrairokno phwrwngtwi phwrwngtwi. Je 100 bosor ki chini chwrairokno lekha poriya. Gam gam kok sanai. Election kasikla rang rwphaini phainai. Rang 5000, 2000, 500 taka rwphaini phainai. Tamani bagwi vote rwdi. Nini vote rwhla 5 bosorni bagwi sorkar borok chanai. 5000 tiya bai nono prai laha. Nono prai lamani nini kuno demand, nini kuno mungsa, mungsa mangla. O karone no tini sani muchungo khajang takhuk bukhukrok. Rang rwhla rang ladi. Kintu vote thik jaga ma rwnai. Tipra Mothano nai no chwng vote ma rwnai. Tini ang ar sani muchungo. Chwng tini khutung bagwi tongo, kombol bagwi tongo. Kwbangma borok chwng Facebook o nukha. Je Tipra Mothani je bangmani no twiwi hamjagwi chini bubagrano hambai rwi tongo. Kaisa kusu borok tongo. Tini o BJP thangwi rang 500 swk rwwi kok sarnani bagwi tini o chuak mikhan chadi kisa kokno hai khe banugwi sadi je khutung romani hamya, kombol romani hamya, o khutung bai ta khlainai chwng, hele sagwi Facebook o rogwi bonnam khlainani kaisa prochesta khlai tongo. Kaje oboni hoite chwng sini nangnai je chwng naio chini Tiprasani je development, obono chwng develop khlainani bagwi chwng tini je manthai odhikar no chwng rwnani bagwi. Chwng tini oro CPM, Congress, BJP hwnwi chwng rwnani phaiya. Jotoni odhikar tongo. Chwng jeswk phari chini TTADC government o rang kom phano oboni bisingtwi no chwng tini rwnani chesta khlai tongo. Reboti Tripura tamo saka, ADC o naki audit rohornai, audit khlainai, bwswk koti koti rang rohorkha. Chwng jokhon phunukha, protek maso chini ADC o state government ni, central government ni audit choli tongo, iko naidi hini photo phunukmani pore wngkla Reboti Tripura aro kok khoksa saliya. Sri mui thangkha. Bo as a MP wngwi government o tongwi bo siya ko je protek maso, protek department o, protek jaga o audit ma cholio. Tini state government o bo audit cholio, central ni hoite tini ADC government o bo ma cholio. Obo audit ni niyom tongo. Obo nwng sani nangya, officer rok se audit khlaio. Karon tamo choli tong, tamo choliya tong, obo audit no decision khlainai je oro tam tam phaikha, bwswk rang khoros wngkha. Kaisa kok sai tongo. Abo hwla ED rohornai bo ED. Chwng saka ED rohorni nangya, phainai phaidi chini account o bwswk rang tong. ADC government o, ADC government ni account o nok je transfer khlaimani rang. Obo to hisab tong ble, oboni rang bwswk tong nai phaidi. Tini aske nainani khomota kwrwi. Chini Tiprasano thokoknani bagwi phainai ebong phunuknai je ang se norokni bagwi khlai tongo. Agartala o achugwi tini Buangbari o tamo nang bo sinai de. Kuno din sigla. Oroni leader se sinai, oro tamo nang. Tini o i Tripura rajyo go protekta anache konache chini Tiprasa rok je jaga tongnai, borok se sinai, borokni oro problem tama tong. Twini problem bwswk tong, lamani problem bwswk tong. Tini bini manthai tama tama tong. Obo ekmatro sinai eroni parani borok rok. Aswkno sawi jotono hambai, jotono khulumkha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai. Chini madam Jumaran. Ano komo yaphanai Gita madam.